Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Maso' mereka. Apa sih maso' dah ada? Ya, Bang. Ya, Bang. Oh, mulai lambât, mulai celana anbeng kan gini. Ayo. Ayo. Mana ta' kacot ghi? Ta' kacot ghi. Loh. Mata lu perjalanan sekali. Dur. Gerabak. Dur. nèka, ngara. Duh, bahaya, kana'. Apa nyanyi? Colongnya bek-bek, ternyata nyanyi, Bon. Oh.